WACC nubu kum 11 tlinnak kum tutan ah kan upatmi Ṭha tein phungdim ah ka cawnpiak te lai. Kan upatmi Reverend Zai Tial cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cu pinah hika hmun ah tlaihkheng tein hung phak khawh nakhnga PCBC kan Khrihfa upa Pu Khen Cung nih a rak thlah caah kan pumpi khawh caah a cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti zong kha vun chim chih ka duhmi a si. Reverend Zai Tial kan upatmi a si i anih hi Thantlang peng Lawngtlang khuami a si. ZPBA ram chungah nu lakah an i bochanmi a si i ZPBA timi cu Zophei Baptist Association ti a si i an rak dirka bak hin ZPBA ah caantling rianṭuantu a si pinah ZPBA zung cawngthi ah an sak lio cuahmah zongah amah kut tein saknak ah a rak i tel i ZPBA office a full time bak in caan hnih chung peh tein a ṭuan pinah voidang caan zong ah a peh ṭhan ṭhiamṭhiam i part time zong in a lut ṭhanmi a si i A rianṭuannak chungah Pathian nih thluachuah a pek i toidornak he Pathian caah rian a ṭuan i nusal ṭha a si i teima te a ṭuannak cungah Bawipa nih thluachuah a pek ngaingaimi a si caah a service kum 25 atu hi rian a ṭuan cangnak a si. A service kum 15 a si ahhin ordination pek a si i atu ah ordination a hmuhnak zong kum 10 a si cang i Laimi lakah kan caan a si i bochan taktakmi a si. Bochan taktakmi a si bantukin ZPBA zong nih nucaan ah an i hmuh pengmi amah lo ngaingai i zung rianṭuannak tlam a tlin lo zia an theih caah an zung an sakmi amah ṭham te an rak sakmi kha atu ah a ṭet pah cang caah khen an duh i cu zong ah cun ramdang ah tlawmhal ding ah an thimmi lakah pa tampi lakah nu bak zong aa tel pinah Australia ram ṭha ram ngan ah rak ding hrimhrim zong ah amah hi an thiah an thiah bantuk tein amah zong hika hmun te ah a hung phak kho caah a mui kan hmuh khawh pinah kan Khrihfabu zongah hiti bantukin thawngṭha chimnak zong a kan neih khawh caah hin a cungah kan i lawm taktak. Atu an rel bantukin nu tampi an um lakah nu nangmah nih na lawnh dih hna ti awk tlak in Pathian nih thluachuah a pekmi a si caah a cung zongah kan i lawm. A caah hin thla kan campiak lengmang hna la hna lai. A kal an umnak tampi a ngei rih, a rianṭuannak tampi a ngei rih. Atu lio ah a ṭuannak cu Lawngtlang ah si loin Khuapung area ah General Secretary a si i Khuapung khuathar ah zung an nei caah mah ka cu full time bak in rianṭuantu zong a si fawn. Laimi lakah Baptist Khrihfabu lakah nucaan ah kan i neimi an si. Kai Khrihfabu zong mivan ṭha kan si. Hi te bantukin nusau ṭha a simi nucaan a simi zong kan sinah a telpi khawh caah a cung zongah kan i lawm. A caah thlacam piak zungzal u si timi kha nan sinah vun theihternak vun chim ka duhmi a si. Ka theih tawk cucu a si. A lungnak in lo na um sual hnga maw? Amah nih a herhmi tete ka philhmi hna um ahcun amah nih hung chim chap chih te lai. Keimah he cun ter tein rianṭuan ṭi kan si i aa thei taktak a dulkhal lengmangmi kan si. A nunzia a sizia Pathian nih aa pekchan i Pathian nih zeitluk in a hlawr i Austria ram zong a phak ti timi hi amah fimnak thiamnak si loin Pathian nih a phakpi hrimhrim a si ti zong kha fiang tein kan hmuh caah a cung zongah kaa lawm i a dawtu Pathian cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei timi kha van. cang ṭha a kan petu kan Pathian min thang ṭha ko seh. Nan dihlak nan orhlei kut kan tlaih dih hna. Rel pa Hrang Hmung ka sin le tintang bia a chim tikah a hmai ka khap lo. Nannih zong nan hmai kan khap hna lo. A lung a tling lonak a um ahcun amah nih a chim te lai tiah ka ti. Ka lung a tling lonak a tam tuk. Zeicahtiah cun ka sining a si lomi kha tam tuk a chim tikah a cungah ka lung a tling lo. A si, ka lawm tuk. Pathian dawtnak thawngin a si. Atu ah hin ZPBA program in hi ka hung ka rak phan tikah hi bantukin keimah ruahnak in cun mah bantuk caan ṭha cang sunglawi hna hi ka hmuh khawh lai tiin kaa ruat hrimhrim lo. Khatlei ka rat lai zongah hin kei cu Zophei innchungkhar te ah ka kal lai i khoika dah ka tlunnak i an church an Khrihfabu ah kaa pum te lai i hi bantukin caanṭha ka hmuh khawh lai ti hi cu kaa ruat ngam lomi a si. I ka sining lengpin hi bantukin ka cungah thil nan tuah to ka hmuh tikah nan cungah kaa lawm hringhran ko. Atu ah hin an chim cang bantukin ka u aa ṭhai nih ka hin amah nih thawngṭha chim ding a si ko mi kha keimah a ka hoi caah amah cung zong ah kaa lawm tuk. Hi bantuk i caan ṭha cang sunglawi a ka petu a ka sersiam piaktu hi Pathian a si. Pathian nih a thinlung chungah rian a ṭuan caah amah nih a chim awk a simi te kha siang lo tein keimah a ka hawi kha a si. A cungah kaa lawm tuk ti kha chim ka duh. I hika ka rat lai ah hin ka nei lak taktak mi a si. Zeicah ka ti si cun Mirang pawl hi a chim cu um rih seh, a thiam cu um rih seh law a theih hmanh hi ka thei lomi a si. I ka rat lio ah hin vanlawng cungah kaa chuah sualmi ka ti lai maw? Rawl cu zeipoah an kan an kan pekmi paoh hi Pathian min in ka ei ko lai ka ti. Pathian sinah thla ka cam i ka ei ko. Ka paw zong zeitik hmanh in um lo, ka dam ko. Mah belte rawl ei dih hnu ah khan zeidah na duh timi kha an rak kan hal cio i mah cun kei ka ruahnak ah cun tisa bik khi kaa hal tiah ka ti. Asinain an ka pekmi cu ka zo i a nak nawn khin a um. A si zei a si hnga aw ka ti. Ka ka le cu ka vun din ka tlong pal te lo khi ka lei a phan. A kha tuk i zei a si hnga ka ti. Ka kha te ka ding lo tein ka um ti kha nan sinah langhter ka duhmi a si. Hi kan i cu hika keimah zong pastor pakhat pi ka si ko natein atu chan cu kut thu zong a um, kut le ke cun tak cun lutawlnak hai thu a phunphun a um tikah zeihmanh zeihmanh hi ka thiam pakhat an um lo. Keimah ka kong tu cu ka chim lai lo. Kan khua pastor pa pakhat aa chuahsualnak kong a ka chimmi mah cu zeitik hmanh ah mi sinah na ka chim piak lai lo tiah a ka ti. Mah cu pastor pa a si i reverend pakhat zong si ve. Mah cu church chairman pa inn ah khan a tlung i mah cu kum lai ah khan sathau khi ka kawl tiah a ti. Sathau cu ka kawl lengmang i vangtlang ah khan ka hmuh, thlalang pong te ah khan ka hmuh i a chim cu ka phong lai ka ti te a ching kha ka phong kho lo a ti. A nen hnu ah khan e a ching ka phong kho cang ka ti le cangka in hla ba kha an hung sa ko ti cu. Sathau kaa thuk lai ti i hlasak cu khuaruahhar cu si ko. Mah kha a khuaruahhar tuk ah a ka chim. Zeitik hmanh ah mi sinah na ka chim piak lai lo tiah a ka ti caah a min tu cu ka chim lai lo. Ka chim duhmi cu pastor pakhat kan si ko natein kan mirang pawl le mirang zeihmanh kan thiammi le kan veimi khi um lo. Mah kha ka chim duhnak kha a si. Mah tluk i keimah zong a thiam lomi kha nan sinah hika ka phan khawh hi Pathian lamhruainak a si ti zong kha chim ka duh. Hi bantukin upat awk a tlak lomi kan upa te cu kha tiah atu atu nan chim tikah hin ka ning a zak ngaingai. Nizan zongah Zawphe innchungkhar pawl nih thlacam piaknak, thlachuah hal piaknak in ka tuah piak i mah zongah cu ka chim. Keimah le keimah ka hmai kaa khap hrimhrim lo. Zeicah ka ti si ahcun a tling a tlak lomi ka si, mi santlai lo zong ka si. Pathian hmai ah minute pakhat te nih a ding khomi ka si lo, misual ka si ko. Cu lio ah Pathian dawtnak thawngin hi bantukin zumtu nan dihlak thinlung chungah Pathian nih rian a ṭuan i Pathian nan upatnak kha keimah sin tu ah nan langhtermi a si ti ka hngalh tikah nan cungah kaa lawm tuk hringhran. Ke ka cham chungah tuanbia bantukin kaa chim ding hi a si ko. Ka tuanbia dawh a ka ṭialpiaktu nan si ti zong kha chimchih ka duh. Zeicah kan ti si ahcun PCBC ah thawngṭha ka chim i a dil a cangka tein hika hi ka rak i ṭhial. Ka zong hi mah vialte Khrihfabu nan rak um hi ka ruahnak lengpi a si. Ka thinlung ah um ngaimi cu kei cu va ka ngei lo, fa zong ka ngei lo caah mi tampi nih nang cu na thi tikah vanram cu na va kal lai i Pathian nih aan ṭhawl ṭhan lai tiah an ka ti. Zeicahdah ka ti? Tefa tampi a karter u tiah a ti. Nang cu tefa pakhat hmanh a karter lo caah Pathian nih aan ṭhawl te lai tiah an ka ti. Aw, a ka ṭhawl lai cu zeiti awk ṭha lo cu ka kir ṭhan ko lai ka tiah ka ti hna. Ka chim duhmi cu zeidah si kan ti ah ka hin kan zoh hna hin ka u deuh a simi hi pahra nan tling hnga maw ka ti. Calo paw cu ka nau le ka fa lo te nan si ka hmuh tikah ka khuaruah ka har tuk. Laitlang i mino vialte ka hi te an um dih ti ka hmuh tikah ka khuaruah te hi har ko. Ka hi nu le pa kan zoh tik hna kan hmu tuk fawn hna lo. Asinain nungak le tlangval lo tein kan hmu ko hna. Ka khuaruah hi har ngai. Mino lo tein a si. Ka pa nih a si um ve si cu zeicah kan ti ahcun nupi kan ngei hlan te va kan ngei hlan te mah cu hika te kan ra dih cu tiah an ka ti. A si ko lai ka ti. I kei hi atu an chim cang bantuk khan Khabung area cu area general secretary cu ka ṭuan i bia meeting cu kan tung tiah mah cu kum khat chung kan thazaang tete kha langhter a si i cu ah cu Khrihfabu khuasarih kan i fawmnak kha a si. I kum khat chung nau chuak thar hi minung pahhlei sarih lawng an si cu. Tuak tuah u. Tang cheu a kai ding zong an um ti lo. Nursery a kai ding zong an um ti lo. Mah tluk in a tlawng cang mi kan si. Asinain atu chung kan hi nausen thlacamnak a si tikah ni thaizing ni khat bak ah pathum bak thla nan campiak hna i Pathian thluachuahnak rosung a si. Atu hman Khrihfa bu ma vialte nan tam i atu a rau hlan ah tam tuk nan kar te lai ti hi ka hmuh tikah Pathian cungah hin kaa lawm tuk. Nan Khrihfabu zong hi a ngan tuk. Pathian thluachuahnak in pe chin ko hna seh ti tu kha ka te hin chim ta ka duhmi a si. Cu vial cu siseh law nan cungah hin kaa lawm tuk. Hi tluk in nan ka dawtnak Pathian tu nih nan nan pumpak caah siseh nan innchungkhar Khrihfabu cio ah damnak taksa damnak le thlarau damnak vawlei thluachuah van thluachuah in umpi ko hna seh ti tu hi nan ca i thla ka cam pemi a si. Cu vial cu siseh law Baibal relnak in kan fal lai. 2011 kum ah khan hika ka rong ka hrawng ah hin operation an ka tuah tikah khi tihin khi ka lei le ka dang hi a rawh ka lengmang i ka kan tlawmpal te ti ka herh ka lengmang mi kha si. Ka hin a te ka u a thlai pa nih ka pawng te ah a ra i zeihmanh phang hlah hika te ah khan ti kan chiah piak kha tiah a ka ti. A cungah ka lawm tuk ti te zong a ka chiah piak. Ka te ball pen te zong ka lak sang a ka ṭhen i pastor pa nih a tling lo tak a ci. Asicun Baibal Cathiang ka rel lai. Phungthluk bia dal 14 21nak Phungthluk bia dal 14 21nak Lunglomi si na duh ahcun misifak kha va zaangfah hlah. Lunglomi si na duh ahcun misifak kha va zaangfah hlah. Mi zeihmanh zeirel lo i um hi sualnak a si. Mi zeihmanh zeirel lo i um kha sualnak a si. Thawngṭha Luka dal khatnak caang 40 le caang 6nak in cang tiang kha ka rel lai. Mary nih aa thawh i than tuah ka lungthin Bawipa lianngannak cu i lawm tuah ka nunnak Bawipa na khamhtu cungah a salnu hi hi tluk mino ta ka si ko nain a ka philh lo. Nihin thawkin hmailei ahcun mi vialte nih thluachuak nu tiah an ka ti te lai. Atu kan dihlak te a tlangpi bantukin i ruat ṭi ding in tar ka duhmi cu Pathian thawngin mi vanṭha kan si ti hi a si lai. Pathian thawngin mi vanṭha kan si ti hi a si lai. Kaa lawm tuk. Chun caan ah nubu kum 11 tlingnak special program nan ngeihmi ah thawngṭha chim ka si tikah ka lung a tling tuk, kaa lawm tuk ti kha chim ka duh. I pastor ka ṭuannak hi kum 25 a si cang nain hi bantukin thawngṭha chimnak lei ah zei kan ti lai, nu kong hi tam tuk i a chim leng lomi ka si. Asinain atu ah hin nu kong zong ka chim lai lo tiah ka ti ko natein kum 11 tlinnak nubu program a si caah khan nubu telchi in tuchun ah kan dihlak te i ruatṭi ding in sawm kan duhmi hna a si. Pathian thawng in mi vangṭha kan si kha. Nu lawng ka ti lo kha mu, pa lawng ka ti lo, kan dihlak te Pathian thawng in mi vangṭha kan si ti kha atu ah hin kan dihlak te i ruatṭi ding in sawm kan duhmi hna a si. I Luka thawngṭha a ṭialtu kan zoh tikah Jesuh cu Pathian nih Israel mi hna a kamhmi hna Israel mi vialte khamtu a sinak le cun mi vialte khamtu a si ti kha thawngṭha Luka nih a ṭialmi a si. Cu lo a si lo, Pathian Thiang Thlarau nih zeitindah a ti kan ti ahcun thawngṭha cu misifak sinah va chim tiah a ṭial fawn. Cu lo a si lo, thawngṭha hi mi nih kan herh kan baunak paohpaoh ah hin Pathian zong ruahnak in a khatnak kha kan hmuh fawn. Cu lo a si lo, Luka thawngṭha kan zoh tikah lawngnak bia zong hi tampi a herhnak kong zong kha kan hmuh. Cu lo a si lo, Jesuh Khrih a chuahnak kong le Jesuh Khrih vancung a kainak tiang zong kha kan hmuh rih. Khrihfa phung in aa thawk i Khrihfa phung aa thawknak le a karhnak zong a si ti zong kha kaa hin kan hmuh chinmi a si. Cucu thawngṭha dang i kan hmu lomi tete zong Luka thawngṭha chungah hin kan hmuhmi tampi a um. Cucu zei pawl dah a si kan ti ahcun Jesuh Khrih a chuah lio i vanmi nih thla an nun saknak kong te hna, cun tuukhal mi nih Jesuh Khrih an va vehnak kong te hna, cu lo a si lo, Jesuh Khrih a ngakchiat lio i upa he biakinn chungah bia an i ruahṭinak kong te hna, mah zong kha kan hmu rih. Cu lo a si lo, a dang ah um lomi Samaria miṭha pa a kong zong kha kan hmu fawn. Khuamatlau tuanbia zong kha kan hmu fawn. Cu lo a si lo, Luka thawngṭha hi a hramthawk in a dongh tiang kan zoh tikah thlacamnak kong zong hi tampi aa tel fawn. Cun Jesuh a rianṭuannak i nu pawl san an tlai venak kong kha Luka thawngṭha nih hin tampi a langhter ti kha Luka thawngṭha kan rel tikah kan hmuhmi a si. I cucaah hi Luka thawngṭha ṭialtu hi kaa lawm tuk. Zeicah kan ti si ahcun hi thawngṭha pathum hna nih hin Jesuh Khrih a chuahnak kong hi an ṭial cio. Asinain Matthai zong nih siseh, cun Mark zong nih siseh, Mary nih thangṭhatnak hla a sakmi hi an tel lo. Asinain Luka tu nih cun a telh. Hihi ka hmuh tikah ka lung a tling tuk. Luka thawngṭha ṭialtu a cungah hin ka lung a tling tuk ti kha chim ka duh. Atu lai Cathiang kan relmi ah khan Mary nih zeitin a ti kan ti ahcun than tuah ka lungthin Bawipa Bawipa lianngannak cu i lawm tuah ka nunnak Bawipa na khamtu cungah hi tluk in minauta a simi hi a ka phil lo ee. Atu thawk in hmailei ahcun mi vialte nih thluachuak nu tiah an ka ti lai tiah Mary nih thangṭhatnak hla a sak, a sakmi hi kan hmuh. I thawngṭha vialte kan zoh tikah thawngṭha chungah siseh, cakuat ah siseh, cun cahlum chung kan zoh tikah siseh, hlanlio hlanlio kong ah hlanlio ahcun zeitin thil a rak um kan ti ahcun nu pawl hi cu pa hmai ah a chuak ngam ding si lo tiang khin nu pawl cungah nautatnak kha a rak um. Mah tluk in thleidannak a rak ummi kha Jesuh Khrih vawlei kan ca i a chuahnak thawngin vawlei mi vialte khamtu a sinak kong kha kaa hin fiang tein kan hmuhmi kha a si. Tuukhal zong mi li zeirel lomi an si. Asinain tuukhal hna sinah Jesuh Khrih chuahnak kong a thangh tikah tuukhal pawl nih cun an tuu kha an kaltak hna i Jesuh Khrih chuahnak lei ah khan an va kal i Jesuh Khrih an va, an va ve ti zong kha Baibal cauk chungah kan hmumi a si. Cun sifak santlai lo tete cungah Jesuh Khrih rian a ṭuannak kong kha tampi kan hmu fawn. Cucaah Mary nih hin thi thangṭhatnak hla a phuahmi hi zeiruang dah a phuah kan ti ahcun Mary cu mi nih nautatmi, mi nih zeirel lomi, santlai lomi te khi a si ko. Asinain hi bantukin vawlei misual vialte khamtu a si dingmi Messiah chuah lai ah Mary sinah a langh tikah hin a khuaruah a har tuk. Zeicah kan ti si ahcun vawlei misual vialte tlantu a simi, khamtu a simi Jesuh Khrih cu hiti minung sinak in ruah ahcun a mui aa dawhmi, a pumrual a ṭhami, a fimmi bawi fanu sinak hin chuak sehlaw a dawh ngaingai. Asinain vawlei khamtu a sinak zeitindah a lang ning kan ti si ahcun mi vialte nih pa zong nih zei ah an rel lomi Mary sinah Jesuh a chuahnak kong kha kan hmuh tikah Mary zong nih cu amah le amah a nunnak kha aa thlen tikah a khuaruah hi a har tuk i zeitindah thil hi a si zeicah kan ti ke cu mi nih zei rel lomi mino ta mi te ka si ko cu ke cu mihai mihai kha pe ka si cu tiah a ti. Mah ruangah khan Pathian cungah hin aa lo tuk i thangṭhatnak hla a phuahnak kha a si. Khakha a cung kan zoh tikah Mary sakmi thangṭhatnak hla tiah a timi kha kan hmuh. A tanglei kan zoh tikah Bawipa a ṭhawngmi Pathian nih ka cungah khuaruahhar tuk in rian a ṭuan tiah a ti. A min cu a thiang tiah a ti. Amah a ṭihmi vialte cu changkhat hnu changkhat a zaangfah hna i a ti. Cun a ṭhawngmi a bang kha a sang i miruamkai hna kha an khuakhannak chungin a ṭhek dih hna. Siangpahrang ṭhawngṭhawng zong kha a ṭhumh hna i mi nih zei i an rel lomi hna kha a cawisang hna. Rawl a ṭammi kha thil ṭha in an paw a tlinter hna i mirum kha kut lawng in a kalter hna, tiah a ti. Nihin ni ah hin Pathian cu vawlei minung vialte a kan ser lio ah nu le pa a kan thleidang lo, cu lawng a si lo, misual le miding zong a kan thleidang lotu, nu le pa a kan thleidang lotu, mifim le mihrut zong a kan thleidang lotu, upa le ngakchia zong a kan thleidang lotu kan Pathian a sinak kha hika hmun ah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. I cucaah Baibal cahlum chung kan zoh tikah Jeremiah Jeremiah thongkhat 22 ah zeitin dah kan hmuh kan ti ahcun zeicahdah lung-awṭawm in nan, nan um nan um lai? Nannih zumh awk tlak lomi hna, Bawipa nih thil thar pakhat vawlei ah hin ka ser. Nu nih pa an tluk hna lai, tiah a ti. Pathian nih thil a sermi hi nihin. hi ah hin a tling chin lengmang ti hi a fiang. Zeicah kan ti si ahcun hlan lio ah nu mi nih zei in rel lomi hna atu ahcun nu le pa thleidannak zong um ti loin hi bantukin nu zong nih pulpit kai in thawngṭha kan chim khawhnak hi nangmah le keimah nih kan sermi a si lo. Pathian nih vawlei cung i a rak ser cangmi, Pathian nih a rak tuaktan cangmi program kha a si ti fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Hi cucaah Jeremiah thumkhat 23 kan rel i ah khan fiang tein a langmi kha kan hmuh. Pathian nih vawlei ah hin thil thar pakhat ka ser. Hmailei ahcun nu nih pa an tluk hna lai tiah a timi kha kan hmuh. Nihin ni ah hin nu nih pa kan in tluk hna ti kha chim duhmi a si lo. Pathian thawngin pakhat le pakhat karlak ah sifak le mirum, mifim le mihrut, nu le pa, bawi le sal, zeihmanh zeihmanh minung karlak ah thleidannak um ti loin aa ruang tein Pathian nih a kan dawtnak, Pathian hi kan caah khamtu a sinak, Pathian nih a sermi vawlei misual vialte kan caah khamtu a simi Jesuh Khrih a rak thlaknak thawngin nihin ni ah nu le pa thleidannak zong um ti loin hi bantukin aa khah tein kan umnak hi a si. I atu nai ah khan an chim kha nan theih. Kei nih hi va ka ngei lo ruangah awleng an ka pekmi ka si lo. Va ka ngei lo ruangah si loin atu chan ahcun Pathian thawngin nu le pa hi kan i tluk dih, nu le pa karlak ah thleidannak um ding a si ti lo tiah an ti. ZPDA nih khan phung an rak ser lio ahhin nu le pa kong ah aa khat tein rak ser a si. Mah belte aa khat lomi pakhat te cu zeitin a si an tiah cun nu cu va kan ngei zongah ngei lo zongah pek khawh a si. Pa belte cu na pi a ngeitu lawnglawng ah siseh ti kha a si. Mah te cu aa dangnak pakhat a si. Mah tikah khan 2007 ah hin ordain an ka pek lio ah an mitthli a tlami an tampi. Cucu nungak zong an si lo, tlangval zong an si lo. Kan nu le kan pa hna tampi an si. Mi thinlung chungah ordain an ka pek tikah hin zeitik hmanh ah va a ngei kho ti lai lo tiin an ka ruah. Mah tikah khan kei hi va hi ka ngei lai lo ti zong hi kaa ruatmi a si lai lo. Kaa sungkhiatmi zong a si lai lo. Asinain hi tein ka he um, ka he um le va ngei loin atu tiang ka umnak kha a si ko. Hi cucaah Khrihfabu nih hin ordain hi mah tein i hal ding khi a si rua tiin an ruah. Mah tikah khan ordain hi hal cang law tiah an ka tinak khi a sau tuk. Mah kha kei nih aa thei lo bantuk tein kaa umter ko. Keimah nih hal ding a si lo ee, nanmah nih hal ding a si ti kha ka chim duh hna lo. Ka chim hna ahcun chikkhat te ah aw an ti lai an ka hal piak ding kha a si. Ka chim hna lo. A hnu lo ah khan zia atu tiang ah hin ordain zong nan hal piak lo ee tiah midang nih an ti tik hna ah aw a si kan ordain zia atu tiang hal cang lo tiah kan ti lengmang ko na kan fial lengmang ko na tein atu tiang te a hal lo ee tiah an ka ti. Mah kha an ti hna. Mah tikah khan ah mah ti cun a si awk a si ṭung lo. Amah nih cu ordain ka hal piak u tiah an ti hna lai lo cu. Nanmah tu nih hal piak ding a si kha tiah an ti. Ah cucu kan thei ṭung lo. Rak thei u si law kan kan hal piaknak a sau tuk cang lai si tiah an ti. Mah ruah keimah kha an ka chim ti lo. Chim ti lo bakin ordain kha an ka hal piak. Catial kha kaa tim lo. Thesis ṭial dingah khan kaa tim lo. Asinain Khrihfa upa nih khan atu le tu ka sinah an ra i na ca cu na dih cang maw, na ṭial dih leng maw, thla kan in campiak hi tiah an ka ti lengmang. Catial kha kaa thawk i ka thawk ti fawn lo, kaa tim lomi kha a si. Ka ruat i aw nihin ni ah hin keimah nih ka duh tiin kaa thimmi a si ṭung lo. Khrihfabu nih a herh an ti caah mah tluk in an ka fial i a si caah tiah ka ti. Mah hnu ah khan thesis cu ka ṭial. Mah hnu ah ordain an ka pekmi cu a si. Mah tikah khan ordain an ka pek tikah mi thinlung chung zeitik hmanh ah pa a ngei ti lai lo, va ngei a ngah ti lai lo ti kha an ka ruat. Asinain kei nih mah kha ka si a bang tuk a sia. Mah tluk i atu chan ah nu le pa thleidan lo tein aa khat tein aa ruang tein an tuahmi hi an thei lo maw tiah ka ti. mah hnu ah khan ka ngei ka ding Thonghnih le kum hra khan ka ka ngei lengmang te. Asinain keimah tein zalong tein ka umnak a sau tuk cang i mi kut tang i ka um ding kha ah hi zei kan um lai ka ruat ti ka ruat pa cu ka ngaihchihnak zong a tam tuk sual lai ti khin ka tuah i mah ruangah va ka ngei lo kha a si. Thonghnih le kum hra ah khan va ngei va ka ngei lengmang te. Mah cu a rel balmi zong nan um kho men. ZPA thil magazine ti bia khan va ka ngei cang lai timi article pakhat te ka rak ṭial bal. Mah ca an khat kha tuk i va ka ngei cang lai ka ti atu tiang va ka ngei kho lo ka ngei cang lai ka ti ka ngei rih lo cu ta tiang ka chim duhmi cu zeidah si ka ti ahcun nu le pa karlak ah hin thleidannak pakhat a um ti lo. Pathian thung in a si. Nihin ni ah nu pawl ke cu sangtlai lo te ka si. Bible siang ka kainak zong hi Rangoon ah a si i MICT Kawl Bible sianginn i a kaimi ka si. Mah tikah peh ṭhan ding zong khi a si ko natein peh zong kaa tim fawn lo. Zeicah kan ti si ahcun tanghra ong loin a kaimi ka si caah khan peh lo lo loin khi tining te keimah si khawh tawk tein Khrihfabu a herh an tinak ko ah ka ṭuan ko lai. Sunday school sayama tiin an ka hman zongah ka lung a tling ko lai tiah ka ti i Bible siang peh zong hi ka rak i tim lonak kha a si. I peh lo tein atu tiang ah hin kum 25 chung rian ka ṭuan cang. Atu hi 26 service ka luhnak hmang a si cang. I mah cu ka si ka chim duhmi cu zeidah a si kan ti ahcun atu ah hin nu tampi bochan awk a tlakmi tampi an um cang. Ka hin Reverend Nubawi zong a si ah cun Sama Iangte zong a si ah hika nu pastor bochanmi hna tampi nan ngei hna. Cun kanmah Laitlang lei zong ah khin Dr. Siang Zi ti te pawl cun Pastor Sang Iang te ti bantuk Sama Aa Fiang te ti bantuk bochan awk a tlak mi tampi an um cang. Cucu zei ruang dah a si kan ti ahcun Pathian dawtnak thawng lawng tein a si. Cucaah cun nihin ni ah Pathian thawngin aho paoh mi vanṭha kan si dih ti hi atu chun caan ah chim ka duh ngaimi a si. Zeicah kan ti si ahcun sifak le mirum zong thleidannak um ti lo. Cun mihrut le mifim zong Pathian nih a kan thleidang lo. Cun nu le upa le ngakchia ti zong thleidannak um lo tein Pathian nih cu aa tluk tein aa ruang tein a kan dawtu Pathian cu vawlei mi vialte caah khamtu a sinak kong kha Thawngṭha Luka nih a ṭial tikah hin kan dihlak mi vanṭha kan si. San a tlai lomi zong a zummi cu khamnak kan hmu. Cun nu kan si zongah, pa kan si zongah, mihrut kan si zongah, mifim kan si zongah, bawi kan si zongah, sal kan si zongah, zei bantuk minung kan si zongah Pathian thawngin kan van a ṭha, mi vanṭha kan si. Pathian thawngin kan dihlak khamnak kan hmuhmi hna a si. Cucaah Mary nih a sining vialte aa hlawt tikah hi tluk in minauta a simi, santlai lo a simi, mi nih zeirel lomi ka si ko natein Pathian nih a ka philh lo hi mu. Pathian nih a ka dawt tuk. A salnu hi tluk minauta ka si ko natein a ka philh zeitik hmanh ah a ka philh lo. Hmailei ahcun mi vialte nih thluachuak nu tiah an ka ti te lai tiah Mari nih a timi kha nihin ni ah hin kan i chan ah a tling tiin ka hmuh ning a si. Hi cucaah tuchun caan ah Pathian dawtnak thawngin kan mi vialte zong Pathian thawngin khamnak a hmumi kan si caah mi vanṭha ngaingai kan si. Nu le pa karlak ah thleidannak zong a um ti lo. Hi tluk in a si. Mah belte hika ah hin Melbourne lei ah thlacam kan va lio ah thlacam ka cahter hna i pa nih an timi cu Australia ah cun ee an ti. Pa hi nawl kan ngei lo ee, nu lawng te an si ee ti a si. Australia ah cun nu hmai ah pa cu zeitin kan si lo ee an ti. Nu, nu tu nih thlacam caan hna seh ti lengmang si thlacam an cahter hna. Ka chim duhmi cu nu pawl zong nih mah bantuk kha a ruah awk thei loin khuatuak tam loin minung sinak in porhlawtnak ah kan hman tikah nu le va karlak ah i daw lonak tete i ṭhencheunak tete hi tampi a um tikah Ngaihchia awk tampi a um. Cucaah cun nu pawl nih hin Pathian nih hi tluk in a kan dawtnak, hi tluk in a kan sersiam piak mi a si ko ahcun zeitindah nu nih pa zong zeirel lo in um ding a si lo. Zeirel lo in um ding a si lo. Pa zong nih a hmasa bik ah tuan tein rak chimmi cu atu zong hi mi cheukhat nih kan Lai pasal hna nih an chim pah rih ko. Zeidah kan ti si ahcun zeitindah nu nih cu pa cu an kan tluk khawh lai kan ti. A ruang cu Pathian nih pe a kan ser hmasa cu ti a si. Kan hnakruh pe a zuh dih ahcun nu cu a ser ko hna cu tiah an ti. Asinain nihin Pathian nih pa a ser hmasa caah pa a ngan deuh, pa a sang deuh tinak hi kan Baibal cauk chung kan hmu hrimhrim lo. Mah ti a si ahcun atu nu le pa hna nih fanu fapa te kan ngeih tikah a cheu nih nu nan ngei hmasa hna. A chuak hmasami a si caah nu le va kalnak ah pa nakin nu a sang deuh nu ding khi a si cang. Vawlei ah hin a buai ding hi tampi a um. Cucaah ser hmasa sinak thawngin zei kan ti lai cung deuh kan si ti ding cu a si hrimhrim ve lo. Cucaah nihin ni ah hin Pathian nih aa tluk tein ser hmasa le ser hmanung kan sinak tu kha a si i cucu mi thinlung hi ti a um lainak hi Pathian nih a thei cia caah a si men lai. Jeremiah cauk chung i a rak ṭial ti kha a si. Zeicahdah atu tiang lung in nan um? Nannih miṭhalo hna, a ti. Pathian nih vawlei ah hin thil thar pakhat ka ser. Nu nih pa an tluk hna lai tiah a rak chim cangmi kha atu ah hin a tling cang ti ka hmuh ning a si. Cucaah nu le pa karlak ah kei ka sang deuh ah mah hmun hnga ca kei hi ka dir deuh ti zeihmanh ti ding khi um lo. Khrihfa kan si caah, zumtu kan si caah, nupi le zong nih vale upat ding, vale zong nih nupi kha dawt ding. Kan Baibal cauk chungah cathar ah ṭha tein a kan cawnpiaknak kha kan hmu fawn. Cun Baibal cauk chungah nu cu pa tangah um ding in sermi kan si ti Cathiang zongah a um tiah ti a si. Mithiang Paul nih ca a rak ṭialmi ah a si cu mu. Cun Mithiang Paul nih ca a rak ṭial tikah zeitindah a si amah zong kha nupi ngei lo a rak si caah khan nupi nan ngei lo ahcun a ṭha ko ee a ti. Amah kha nupi a rak ngei lo ruangah a si lai cu. Hi cucaah kanmah sining zohchih in midang kha zei kan ti lai tang aa ṭhum ding zong a si lo, cuai ding zong khi a si lai lo. Mah belte pakhat le pakhat karlak ah dawtnak a um i remnak a um i i theihthiamnak, i hmuhthiamnak a um a si si ahcun khoika hmun paoh ah dawtnak um lai i lungrualnak zong um lai. Cu tikah innchungkhar zong a ṭhang lai i Khrihfabu zong a ṭhang lai ti hi kan Baibal cauk chungah kan hmuhmi a si. I cucaah tuchun caan ah kan dihlak te Pathian thawngin mi vangṭha kan si ko. Aho ko thleidannak um hin lo tein sifak santlai lo cung zongah Pathian cu aa phuan. Cucaah Phungthlukbia chung i kan relmi kha lunglomi si na duh ahcun misifak kha ka zaangfah hna, mi zeihmanh zeirel lo i um khi sualnak a si ti a si. Aho ko lunglomi si kan duh ahcun pakhat le pakhat karlak ah i hmuhthiamnak le i theithiamnak, i ngeithiamnak a um ding a si. Mah bantuk a um a si si ahcun khoika hmanh ṭhencheunak zong hi um kho ding hi a si lo. Pumkhat tein Pathian hmaiah lungkhat tein hmaiah a kalṭi peng ding kan si. Pathian ah pumkhat kan si. Ahohmanh a sang deuh le a niam deuh zong kan um lo. Pathian thawngin kan dihlak tein Pathian nih aa khat tein a ser dihmi Pathian fanu fapa, Pathian rosung kan si ti kha atu nan sinah chim ka duhmi a si. Tampi lawmhnak ka ngei. Pathian thluachuahnak kan pek ko seh.